tutujalah horas di hamu bonasu bulon nami. Dison hami pada muna madok mole ati tu hamu bonasu nami. Alanung diot hamu hami dison nagadi song yang tamata nomor 2 di bata ima pada diulat titikyon. Jadi hami betong sian pada muna madokon hami rabana poso dope amang naso tugol lata. Jol mana poso dope hami naso boto hata. Jadi dia adong aka pakuling ni taganing nami manang sulim nami namar lebih hurang jumula hami marsatabi marsobah hami 10 jari-jari pas 10 jari simat jujung. Jadi songon hata ni na tua-tua na madokon saha ina sulu saha tinugubotian di tigaras nung saha tutulot ton mulai siya na mabuhay sa ato mangujung saat mahupakabian cala say horas. Jadi ala tabuk kado matuari dohot kodang si pitulili so narepet tong amang bonasu bulon nami tong mata tutup merhiti kodang si pitulili pati masih naik parut pada muna. Maulate pada nami. Jadi kodang wana mang tang pala di tortori amang. Gabi.